Pamiarsa, ruang terbuka hijau RTH Taman Bung Karno Singaraja sida kadadosang genah wisata. Taman wisata sane magenah ring Sukasada Buleleng Bali puniki ngedautin manah kramane. Taman Bung Karno madue jimbar 2 hektar are, sane madaging ikon patung Bung Karno antuk tegeh 8 meter. Patung antuk lakaran logam inucap karipta olih perupa saking Bantul, Yogyakarta, inggih punika Rinta Ivanda. Ring sor genah patung inucap wenten relief sane nyeritayang indik pamargin salame maurip ibun Bung Karno, Ida Ayu Nyoman Rai Srimben saking Buleleng, Bali. Lianan punika, wenten taler panggung pertunjukan sane pinaka fasilitas anggen genah masolah makudang-kudang sesolahan, wenten taler air mancur sane kaiterin antuk makudang-kudang soroh tetanduran. Pinaka genah pertunjukan, RTH Bung Karno taler sida kaanggen genah maolahraga, fasilitas sane lianan, wenten bangku taman, genah parkir, kantos kios. Pangunjung sane kadaut antuk rauh ka RTH Taman Bung Karno, nenten kakeniang prabea utawi gratis. Para pangunjung sane rauh taler marasa seneng malancaran ka RTH Bung Karno. Kalau saya sebelumnya udah pernah sekali. Oke. Kalau saya belum, baru pertama kali ke sini. Oke, biasanya ke sini ngapain aja? Sebelumnya saya ke sini cuma buat tugas saja, terus sempat juga nonton penampilan dari temennya. Kalau saya sendiri karena baru pertama kali di sini, kebetulan lagi tugas. Oke, gimana kesannya dengan TBK? Taman Bung Karno maksudnya? Tempatnya benar-benar luas banget, terus asri dan ditata secara rapi banget. Ya, benar yang Ya, olahraga. Olahraga. Biasanya ke sini sama siapa? Sendiri aja. Sendiri aja. Oke, kalau menurut Erik itu bagaimana TBK itu? Milih sini olahraga karena banyak pohon, lebih segar. Terus tempat lain kan kadang-kadang nggak ada pohonnya. Tios genah pertunjukan miwah olahraga, RTH Bung Karno taler becik antuk kaanggen genah mapupul miwah melajah. Yasar Yuli, Bali TV.